niko kuri ikaze mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho duteye amatako bigendanye n'ibitendo biri gupangirwa ku mirongo y'imbere ku rugamba. Birasa nkaho urusaku rw'ibiturika kuri iki cyumweru rwose rwabaye ruke cyane bigendanye naho ibintu bihagaze. Reka mbabwire ko tugiye kugaruka muri Uvira, turagaruka ku ntare za Sarambwe n'ingabo z'u Burundi. Kubera iki intare za Sarambwe zitari gufata Uvira? Ni biki biri kubera mu kibaya cya Ruzizi? Ese warikare zapinga ibintu bihagaze gute? Ku rundi ruhande reka mbabwire ko turaza kwinjira muri teritwari ya Fizi ndetse na teritwari ya Mwenga. Birasa naho twirwaneho iri gukora ibitendo bidasanzwe kuri iki cyumweru. Ariko kandi reka mbararikire kuza kubabwira amakuru aremere cyane, asa nk'ikindi kibombe cyongeye guturika nyuma y'igihe kirekire abantu benshi babitekereza ku magambo yavuzwe na Joseph Kabila Kabange wategetse Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yeruye rwose avuga ko Tshisekedi ari umunyagitugu bigendanye n'ibikorwa yakoze mu bihe bitandukanye. Gusa izo nkuru mvuga ngo ziroroshye kubera ko hari indi nkuru maze kugwaho yatangajwe bwa mbere mu masaha 7 ashize. Twakomeje kuyikurikirana ariko nta kintu na kimwe turi kugiraho gishobora kuba gifatika. Ikinyamakuru Sahel Report cyavuze amakuru aremereye cyane, ari nayo tugiye guheraho kugira ngo twinjire neza mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nibura mumaze kumva uko ibintu bihagaze, biravugwa ko Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yahaye Amerika kugenzura umutungo w'amabuye y'agaciro mu gihugu cye kugira ngo yumvishe Perezida Donald J. Trump, perezida wongeye gutorerwa gutegeka Leta Zunze Ubumwe za Amerika asimbuye Joe Biden. Biravugwa ko ubu burenganzira bwo kugenzura igisa n'amabuye y'agaciro ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ari kubishakira kubihereza Donald Trump n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi kugira ngo bamwoherereze ingabo kugira ngo zifashe igihugu cye guhagarika inyeshyamba ngo z'intare za Sarambwe. Aya ni amakuru yatangajwe n'iki gitangazamakuru Sahel Report. Umwe mu banyamakuru twemera kandi bakomeye muri politiki mpuzamahanga cyane cyane muri aka karere, akaba umwe mu banyamakuru twavuga ko yubashywe muri Afurika y'Epfo, Sofia Makoyena, yahise abaza Perezida Faci ndetse n'ishyaka UDPS ati ese koko birashoboka ko ukari ukuri? Ntacyo bigeze basubiza. Niki kintu gishoboka kuba kigiye kuba? Ese koko Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yaba ari gushaka uburyo yaha Donald Trump ibuye ry'agaciro rya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ngo amukize M23 intare za Sarambwe? Reka nagerageje kuvugisha bamwe mu bantu ba hafi y'ingoro y'umukuru w'igihugu i Kinshasa bigenanye n'amasoko y'ibinyamakuru bikomeye cyane nakomezaga kugwaho. Ngerageza kubaza umwe nti ibiri kuvugwa ku mubano uri gushakishirizwa hasi kubura hejuru Tshisekedi ashaka Trump niko kuri? Umwe ati reka nkuhe igisubizo kimwe nk'icyo mpaye mugenzi wawe n'ubundi wambajije ikibazo mbere. Namubwiye nti umubano wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ubutegetsi bwa Amerika bushya nibisanzwe. Iyo hahindutse ingoma ni ngombwa ko habaho impande zombi ngo zikomeze kuganira ku gukomeza k'umubano usanzwe w'ibihugu. Rero hari itsinda ryoherejwe ku butaka bwa Amerika mu bihe bitandukanye kugira ngo ribashe kugera kuri Donald Trump, kandi Donald Trump we ubwe umunsi yatangiye kuvuga ko ibibazo biri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo azi neza ko bikomeye. Icyo gihe yari yaramaze kubona ubutumwa bwavuye kwa Perezida Tshisekedi
ntabwo nzi exactoma ubutumwa bwose yaba yarabwiwe bwoherejwe na Tshisekedi, ariko birashoboka ko ari uburyo bw'ubufasha mu buryo bwa diplomasi kugira ngo ikibazo gishakirwe umuti, cyangwa se mu buryo bwa gisirikare. Birashoboka. Ndamubaza nti ariko amakuru ari hano hanze arimo aravugwa ko Perezida Tshisekedi yaba yatanze uburenganzira ku bihugu byo mu burengerazuba bw'isi birimo na Amerika itegetswe na Donald Trump ngo uburenganzira bwo gucukura amabuye no kugenzura iby'agaciro byose biri munsi y'ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo bohereze ingabo zo kumukiza M23 intare za Sarambwe. Ntabwo mbizi, icyo nicyo gisubizo yansubije. Ariko kandi ushobora gusesengura byinshi cyane bikomeye ukibaza niki kiri kuba. Uburusiya bivugwa ko bwakomangiwe binyuze muri Cyril Ramaphosa, n'ubu bikavugwa ko hari intumwa zoherejwe mu Moscow, ariko bigasa nkaho Uburusiya buri kugenza make bigendanye nuko buri mu ntambara ku butaka bwa Ukraine. Bikavugwa ko bigendanye n'umugambi w'abanyaburayi wo kohereza abasirikari 100,000 kujya ngo kugarura amahoro ku butaka bwa Ukraine. Bivuga ko Vladimir Putin adashaka kugirana umubano n'undi wari wo wese mwisi kugira ngo adakomanganya ibisa n'umugambi mubi w'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi ku butaka bwa Ukraine ibishobora gusenya Moscow. Bikavuga ko Vladimir Putin ari kugenda gake nk'uko byagendekeye inshuti magara ye Bashir al-Assad wategekaga Syria. Ati ibyo birashoboka ko ari nabyo biri kugira ingaruka ku butegetsi bwa Kinshasa bwa Tshisekedi. Abandi basesenguzi bavuze ko Perezida Tshisekedi yakoranye n'ibihugu nka Malaysia, Ubushinwa, ariko bo bamwemerera ko agomba kuzana iby'agaciro bakamuha intwaro ko nta kirenze ibyo bashobora gukora. Bikavugwa ko Tshisekedi uzi neza ko afite ubutunzi munsi y'ubutaka bw'igihugu cye ashaka kubikoresha nk'iturufu yo kugira ngo alobinge Donald J. Trump amufashe kuba yatuma M23 intare za Sarambwe zisubizwa inyuma zigasubira mu misozi ya Sarambwe mu bukonje bwinshi nk'uko amakuru ingenzi ari gukomeza kuvugwa. Nta rwego nuru na rumwe ruremeza ibyayo makuru yuko Tshisekedi ari gushaka Trump, ariko na makuru ari kuvugwa hano hanze kandi bigoye kwa yahakana kuko n'umunyamakuru ukomeye cyane muri politiki mpuzamahanga yabibaje Tshisekedi n'ishyaka UDPS bararuca bararumira. Kurundi ruhande kandi hari amwe mu makuru ari kuvuga ko umugambi wo kunyuza igisirikare cya Afurika y'Epfo ku butaka bw'u Rwanda ari umugambi Afurika y'Epfo nayo itangiye kwinangira ivuga ko bidashoboka. Bikavugwa ko nabo bamaze kumenya ko imigambi yabo bafite yo kugira ngo bateze ibyago bifashishije ubutaka bw'u Burundi muri Goma byamaze kuvumburwa, bikaba byangiye gusubira urudubi. Gusa bikaba bitegerejwe ko kuwa kabiri tariki 25 ukwezi kwa kabiri mwaka 2025 aribwo ingabo za Afurika y'Epfo zishobora gutekerezwaho kuva ku butaka bwa Goma. Kugeza n'ubu ibintu biracyari irudubi, ntabwo biramenyekana neza igishoboka icyo ari cyo cyose ko cyakorwa. Umwe mu bakomeye muri politiki mpuzamahanga ati niba M23 intare za Sarambwe zifuza ko SANDF igisirikare cya Afurika y'Epfo gikoresha umupaka w'u Rwanda kugira ngo kibohorwe kubera ko cyamaze gufatwa mpiri kuko kigotewe ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'intare za Sarambwe, igishoboka n'ukumvira M23 ibitari byo bazakomeza kubabazwa cyane. Kare twababwiye inkomere zikomeje kubabarizwa muri ibyo bice kubera ko babona ko ubuvuzi budahagije. Twababwiye abagore batwite mu gisirikare cya Afurika y'Epfo cyaje muri Sami DRC. Twavuze byinshi bikomeye cyane. Reka mbaye ikaze rero muri Kivu y'Amajyepfo ku mirongo y'imbere y'urugamba. Inkuru iri kuvugwa kandi imwe mu nkuru twavuga ko ari akasamutwe, ni inkuru iri kuvugwa ku mpamvu intare za Sarambwe zitari gufata Uvira, umurgi ukomeye cyane uhana imbibi na Bujumbura kuko hanyuzemo amazi. Amakuru y'ingenzi akomeza kutugeraho ku masoko dukuraho amakuru nuko
abakomanda ba M23 bakomeza gukora ibitendo bisa n'ibihemukira ab'ingenzi barimo bigaragaza nk'abitwaje intwaro ndetse banambaye impuzu cyangwa se impuzankano y'igisirikare mu mujyi wa Uvira, ko bari gukubitwa inshuro mu masaha y'ijoro, ibikorwa bisa nko gutegura imitego itegwa n'igisirikare cy'u Burundi. Amwe mu makuru twagerageje kumviriza ava imbere mu gisirikare cy'u Burundi agira ati: ntabwo bishoboka, twebwe nk'u Burundi twatekereje kwinjira mu ntambara ku kurwanya M23, bari mu birometero bisaga 500 natwe. Byari ibintu byoroshye kuri twebwe kuvuga ko twasubira inyuma twirinda gukomeza gutakaza, ariko kurinda batuvanye Goma, ibice byose twanyuzemo, bakatuvana Kavumu, bakatuvana Bukavu, ntabwo bishoboka ko badufatana Uvira, kuko aha niho dushobora guhumekera. Kubemerera kugera ku mupaka wacu na Kongo byaba ari ugutamba igihugu cyacu. Ahubwo umugaba w'ingabo na perezida bagomba gushyiraho itegeko ry'uko ubuzima bwa nyuma bw'umusirikare wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nk'uko bwarangiriye ku gutakariza icyizere ku mirongo y'imbere ku rugamba bakaruhunga, bagomba kudufasha kugira ngo tugere ku munota wa nyuma wo kunaniza uwo ari wo wese wagera ku mupaka wacu. Igitambo gishoboka cyose kizatangwa kugira ngo Uburundi bukomeze kugenzura ibice by'ingenzi byegereye umupaka bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aya ni amakuru y'abindani mu nda y'ingoma y'ubutegetsi bwa Gitega kwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Ariko kandi uteye icyumvirizo rwagati mu bari ku mirongo y'imbere ku rugamba mu gisirikare cy'u Burundi bavugana n'imiryango yabo, biravugwa ko bari mu bihe bikomeye cyane. Ati twahawe itegeko ryo kutavaho turi hano mu birometero 70 hanze ya Uvira, igice cyayo cy'amajyaruguru usatira ku kwinjira muri Kavimbera, kandi turabizi neza ko turi kumwe n'umwanzi. Gusa birasa nkaho nta mirwano iri kuba, ariko ibitero shuma bya hato na hato birakomeza kuba. Amwe mu makuru y'indani ava mu ntare za Sarambwe make cyane agira ati: ibikorwa bitegereje ko hari ubugizi bwa nabi bushobora gukorwa, n'ubundi tukaguma mu mugambi wo kurokora abasivile. Biravugwa ko ibice birimo ingabo z'u Burundi bishobora kuba biri gutekana ku buryo butakekwaga, kubera ko ingabo z'u Burundi zamaze kumenya icyo intare za Sarambwe zanga. Gusa bikavuga ko haba hari ubundi buryo bwabanje kugira ngo habanze gutangwa umusada mu kurengera abanyamurenge bari bamaze igihe bicwa. Amwe mu makuru y'ingenzi akomeye akavuga ko hari inkambi yicirwagamo abanyamurenge yamaze kubohorwa uyu munsi, bikavugwa ko ari ku ngufu z'intare za Sarambwe zatanze umusada nyuma y'amasaha make. General de Brigade Sematama, umuyobozi mushya wa Twirwane asimbuye General Makanika, atangaje ko biyunze kuri M23 intare za Sarambwe. Gusa twagerageje gutera icyumvirizo ku baturage batuye mu bice biri kugenzurwa n'ingabo z'u Burundi, ndetse n'ahari abantu bagenzurwa na M23 intare za Sarambwe. Mbaza umwe nti watubwiye kuri mu bice birimo ingabo z'u Burundi usatira ikibaya cya Ruzizi bihagaze bite? Yambwiye ko mu masaha yo kumanywa nta rusaku rw'ibiturika ruri kumvikana, ariko mu ijoro ko hari kubaho gukocorana, bigakekwa ko haba hari ibintu byaba biri ko bidasanzwe. Ariko kandi bikavugwa ko M23 iri kugenza make, kubera ko ingabo z'u Burundi zizwiho gutega ibisasu byo mu butaka. Bikavugwa ko haba hari kugenzwa make kugira ngo hatabaho ukugwa mu mitego y'ingabo z'u Burundi. Abaturage bo ngo bafite ubwoba bwinshi cyane, birasa naho hari ibintu bikomeye cyane. Nsoza kuri izo article zikomeye, reka mbabwire ko muri Warikare hari kumvikana urusaku rw'ibiturika ruto cyane, ariko bikavuga ko ari ubushotoranyi bwa FARDC, igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubu tuvugana twavuga ko nta rusaku ruremere cyane rwaba ruri kuba hagati y'impande zombi kugeza muri aya masaha dutegura iyi nkuru.
naho reka mbaye ikaze ku kiganiro cya perezida wacyuye igihe wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Joseph Kabila Kabange. Uyu yatoboye aravuga ashinja Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wamusimbuye kuba umunyagitugu ukomeje gutuma igihugu kisanga mu mpanga. Mu gitekerezo yatanze mu kinyamakuru Sunday Times cyo muri Afurika y'Epfo, Joseph Kabila Kabange yavuze ku buryo bwo gukemura ibibazo by'amakimbirane mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Avuga ku mutwe w'intare za Sarambwe ku ngabo za Afurika y'Epfo zoherejwe mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse agaruka no ku bindi bintu byinshi. Joseph Kabila Kabange yavuze ko mu ntangiriro za 2019 Afrika n'isi yose byabonye bwa mbere mu mateka ihererekanya ry'ubutegetsi rinyuze mu mahoro hagati ya perezida ucyuye igihe na perezida mushya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ati gusa ibyishimo byabaye iby'akanya gato kuko perezida Felix Tshisekedi yatesheje agaciro amasezerano mu bya politiki yari yemeranyijwe. Kabila yavuze ko kuva icyo gihe Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yazahaye iva habi ijya habi kurushaho, kugeza aho igihugu gishobora kwisanga mu ntambara ishobora guhungabanya akarere kose. Kabila Kabange yagize ati niba ibibazo n'imizi yabyo bidakemuwe mu buryo bwa nyabwo, imbaraga zo gukemura iki kibazo zizaba zibaye impfabusa. Joseph Kabila Kabange yavuze ko mu kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ari ingenzi gukemura ikibazo cy'imitwe yitwaje intwaro y'imbere mu gihugu n'ifite inkomoko mu mahanga igaragara ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ati ariko bitandukanye n'ibyo ubuyobozi bwa Kinshasa bushaka ko buri wese yemera, ikibazo ntikirangirira ku bikorwa bya M23 bisobanurwa nabi bikagaragazwa nk'ibikorwa by'umutwe urwanya ubutegetsi ukorera mu kwaha kw'igihugu cy'amahanga, nta kintu kizimurwanira cyangwa se kutumvikana hagati y'ibihugu by'ibituranye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda. Joseph Kabila Kabange yavuze ko ibibazo bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bihera mu mwaka 2021 kandi ari urusobe rw'ibintu byinshi. Yavuzemo ibijyanye n'umutekano ndetse n'ubuzima bw'abaturage, ariko ngo icy'ingenzi kurusha ibindi gishingiye kuri politiki. Ati ibi byose birenzwa ingoyi n'abafatanyabikorwa ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yaba ibihugu n'imiryango irimo SADC. Joseph Kabila yagarutse kuri SADC avuga amagambo akomeye cyane. Ati isi iri kureba uko Afurika y'Epfo yitwara mu gihe izwi ku bumuntu n'indangagaciro, igakomeza kohereza ingabo ku butaka bwa Kongo mu gufasha ubutegetsi bw'igitugu ikabangamira indoto z'abaturage ba Kongo. Kabila yatambukije iki gitekerezo nyuma y'iminsi mike abantu ba hafi bo mu ishyaka rye PPRD, Parti du Peuple pour la Réconciliation et la Démocratie, batangaje ko hari umugambi wo gukora ibishoboka byose rigasubira ku butegetsi. Mu minsi ishize Kabila yahuriye i Nairobi muri Kenya na bamwe mu bantu be ba hafi batangira kwiga kuri uwo mugambi. Ni mu gihe kandi ubutegetsi bwa Tshisekedi bumushinja gukorana na M23, gusa bikavugwa ko yaba ari na nyuma yo kurokoka ibikorwa byakozwe n'abakomando ba Afurika y'Epfo mu mugambi wa Kongo Kinshasa Tshisekedi muri Ethiopia ariko akarusimbuka. Ni byinshi cyane bikomeye, ndabashimiye, asante sana. Aya ni amagambo ya Tshisekedi. Ati abo turwana ntibaturusha ingufu, duhaguruke turwanire igihugu, twishyire hamwe duhabye umwanzi. Aya ni amagambo ya perezida Tshisekedi ukomeje kohereza intumwa i Nairobi kwa Dr. William Samoei Ruto kugira ngo arebe ko nibura hatangira uburyo bwo kumworohereza kwinjira mu biganiro bigamije amahoro n'intare za Sarambwe, ariko imbere mu gihugu agakomeza kuyogoza imitwe y'abene gihugu abereka ko igihugu cye kikiri mu biganza bye kandi ko agiye guhindura uburyo bwo gutsinda umwanzi. Ariko bikavugwa ko ari uburyo ari kurebamo uburyo agiye gukina diplomasi isa nitangiye kunanirwa, kubera ko ibyo yifuzaga ku bihano by'intare za Sarambwe bitakunze, ndetse no kubasora muri Bukavu na Goma. Gusa mu kanya gato gashize General Muhoozi Kainerugaba, umuhungu wa perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, amaze gutangaza amagambo akomeye cyane. Gusa abaye nk'uzimiza, ariko birasa nkaho ari itegeko yatangaga kuri guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru washyizweho n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Amakuru agira ati umuyobozi wa guverinora wa Kivu y'Amajyaruguru
afite uburenganzira bwo gushyira mu bikorwa iryo tegeko. Itegeko General Muhoozi Kainerugaba yavugaga nirigaruka ku bikorwa bibi by'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'abandi bafite aho bahuriye ku kwibasira abo yise abo mu bwoko bw'Abahima n'Abatutsi. Ati nzi ko abanyekongo bose bankunda kandi banyubaha. Ndabasabye bavandimwe mureke kwica ubwoko bwanjye. Imana izabaha imigisha nimudufasha. Mu by'ukuri fata kandi uhane abo muri mwe bintagondwa. Ubu butumwa bwavuye kuri General Muhoozi Kainerugaba, umuhungu wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni. Ayo ni amagambo yatangajwe ubwe na General Muhoozi. Ati niba ubwicanyi bw'abaturage bacu budahita buhagarara, turashaka ibimenyetso byerekana ko abicanyi b'abaturage bacu bahanwe. Bitabaye ibyo vuba aha tuzafata umujyi wa Mahagi. Ati kuwa gatanu tariki 28 z'uku kwezi kwa kabiri Ibeni hazamanikwa ku mugaragaro abanyabyaha mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Uwo ni General Muhoozi Kainerugaba, umuhungu wa Perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Mbibutse ko Muhoozi Kainerugaba ari umugaba mukuru w'ingabo za Uganda, yanayoboyeho Special Force ya Uganda. Ibigaragaza ko uyu mugabo adakina, bishoboka ko ibikorwa bidasanzwe bya gisirikare biri gutegurwa mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bishobora kuzaba bibi cyane. Tukiri mu gice cya Kivu y'Amajyaruguru kandi reka mabwire ko kugeza n'uyu munsi buretse ibice bidasatira Lubero Centre byumvikanyemo imirwano bigendanye nuko habayeho ubushotoranyi bw'igisirikare cya Kongo, bigendanye nuko ngo bari bafite amakuru ava mu nzego zacyo z'ubutasi ko intare za Sarambwe zaba zamaze gutatanira ku kwerekeza muri Kipese gusa, igenzurwa ku buryo bw'100% n'intare za Sarambwe bagashaka kugira ngo bayituruke mu gice cyayo cy'uburengerazuba bwaho iherereye cyane, ahubwo bo bakisanga bamaze kugwa mu mutego. Biravuga ko abarenga 140 bafashwe miri, abandi barenga bo bakicwa mu rugamba rwafashe isaha 1:42 nk'uko amakuru ingenzi atugera ava muri icyo cyerekezo cy'Amajyaruguru akomeza kutugeraho abivuga. Birasa naho ari ibintu bikomeye cyane. Mbere ko twinjira mu rugamba rukomeje kubera muri teritwari ya Walikare bigendanye n'ibyo intare za Sarambwe ziri gutegura gukorera inyeshyamba FDLR ziganje muri iyo teritwari n'ingabo za leta n'abawazarendo, reka mbabwire ko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ubwongereza David Lammy biri kuvuga ko hari amagambo amaze gutangaza akomeye cyane. Aya magambo ashobora kugira se icyo ahindura ku kuba umutwe w'intare za Sarambwe wasubiza inyuma abarwanyi bawo ku mirongo y'imbere ku rugamba. Turaza gukurikiranira hafi ibyo amaze gutangaza, gusa umwe mu basesenguzi ukurikiranira hafi amagambo yanditse agira ati David Lammy, umudipolomate mukuru w'Ubwongereza, agize ati naganiriye n'abaperezida bombi, u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Tshisekedi na Kagame. Dukeneye inzira y'amahoro iyobowe na Afurika. Ubwongereza buzashyigikira abiyemeje kurangiza aya makimbirane, kandi tuzafatira ibyemezo abakomeje gutuma ikomera. Gukemura ibi bibazo mu buryo buri politiki niyo nzira yonyine iganisha ku mahoro. Aya ni amagambo y'Ubwongereza bivuzwe na David Lammy, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ubwongereza, nk'uko amakuru ingenzi atugezeho aka kanya amaze kubivuga. Ariko kandi reka tuve muri iyo nzira twerekeze mu yandi makuru akomeye cyane. Andi makuru akomeye cyane avuye Kinshasa tugezeho agize ati ku nshuro ya gatatu mu gihe cy'iminsi 11 gusa, Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo yohereje intumwa ze muri Angola, Chad, Mali, Burkina Faso na Congo Brazzaville kugira ngo abasabe inkunga ikomeye cyane mu bya gisirikare. Biravuga ko ari umugambi wo gukomeza gupfukamira abo yita ko bashobora kumufasha guhangana n'intare za Sarambwe ku mirongo y'imbere y'urugamba. Watanze amakuru yagize ati inshuro ya mbere ubwo yohereje intumwa ze zitandukanye muri Angola, Chad, Mali, Burkina Faso, Congo Brazzaville, Tshisekedi ahantu hose byaramwangiye cyane kuko bamubwiye ko inzira y'ibiganiro bigamije amahoro ari ishobora gushyigikirwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi.